utanai siki, fakkutana sederhana, fakkutana sederhana. Tega talebbireng mangaji atau yangajingeng? Tega talebbireng mabbaca Yasin atau ibacana Yasin? Pura moki mabbaca Yasin? Sianna. Onna mani. La kuttu. Onna mani mabbaca Yasin. Berarti sebelum-sebelumna de nengka. Iya bawa dua modal takkatenni tomatoa malebbiki, ko makanjai sempajatta, makanjai baca koratta, insya Allah muncul dengan sendirinya dari pikiran kita hal-hal yang baik. Yekko makanjai sempajatta, makanjai baca koratta, tennia idi sappa dalle'e, tapi Puang Allah Ta'ala patiwiraki dalle. Yekko makanjai sempajatta, makanjai piarana baca koratta, tennia idi sabbu sappa dalle'e, tapi dalle'e siabbu tajakki untuk melo ijemput. Saya ulangi sekali lagi, yekko makanjai sempajatta, makanjai baca koratta, temmangkiki ifida jama-jama madeceng, musti masseddiki ridecengi. Nasaba iye manenna ro matu sempajatta, baca koratta, fassidekkata. Yekko mateni matu seddi tau, engkani ri lalenna kuburu'e, isalaini ko waramparanna, isalaini ko keluargana, monroni amala'na, yenaro matu battikki jawapi pakkutanana malaika Mungkar dan Nakir. Yekko makkeda malaika Mungkar dan Nakir, "Man rabbuka?" Tidak mungkin kita jawab. Yekko makkeda malaika Mungkar, "Man rabbuka?" Tidak mungkin kita jawab, "Kamu nanya." Appamu nalando-lando. Makkeda si Mungkar Nakir, "Ma imamuka?" Tabalisi, "Kamu bertanya-tanya." Napalu-palu ino. Siapa yang membela di situ? Salat. Siapa yang membela di situ? Amal saleh. Siapa yang membela di situ? Di antaranya sedekah kita. Itulah yang akan membela kita di hadapan malaikat nappe ko lalenna kuburu'e. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan, alena tomatoa malebbita, guru saya, Doktor Haji Umrati Pacutang, S.Ag., M.Pd. Beliaulah salah satu yang mendidik saya sampai hari ini. Yang sama-sama kita hormati Bapak Kepala Desa Pacubbe, seingat saya pada tahun 2014 yang lalu, kebetulan pun 2014 saya KKN di Kecamatan Cenrana dan saya tinggal di rumah jabatan Camat Cenrana, tapi sering bepergian dengan Bapak Kepala Desa. Tapi depa nanti Kepala Desa waktu depa. Kemudian yang saya kenal di antara yang hadir juga alena tomatoa malebbiku penghuninya Kecamatan Ngapa dari Sulawesi Tenggara datang juga di tempat ini. Saya sempat sama-sama dengan beliau tahun 2016 Ramadan di Kecamatan Ngapa. Kemudian ada senior saya, Kanda Hikmah Fajar. Beliau itu adalah salah satu bisnismen termuda yang saya kenal juga, serta bapak-bapak, ibu-ibu semua yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan satu hal lagi, saudara saya Ustaz Agus Riyadi Bakri, saudara saya Bapak Imam Desa, Bapak Kepala Desa, Bapak Kepala Dusun, Imam Dusun, dan semuanya tanpa terkecuali, insya Allah dimuliakan oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan, bismillahirrahmanirrahim. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir, ila akhir ayat. Sadaqallahul azim. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum saya lanjut, manessa moga tengkalinga? Manessa mo? Jelas ya, jelas? Kalau begini jelas? Jelas. Atau saya tidak usah pakai mic? Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, saya ingin memulai dengan satu cerita saya yang nyata, pengalaman saya pribadi. Musim Maulid kemarin, saya ada salah satu acara di luar daripada Provinsi Sulawesi Selatan atau di luar daripada Kabupaten Wajo, jadi saya naik mobil ke sana. Setelah kembali dari sana, tamai mangaribie. Iyaro wettunna tama mangaribie, leppanna masijie. Purani bang tauwe nappa ka leppang, kada purapi matu bang tauwe, yekko engka masiji uruntu, nappa ka leppang. Purani bang tauwe leppang na ri seddi masiji, matteruna ko WC we, nappa setelah itu majjenne, purana majjenne, tamana laleng masiji, depa nakama tauwe. Jadi massempajang sunna ka. Pura ka massempajang sunna, depa nakama tauwe. Iye mani nakama tauwe, maddeppe mana. Nappa seddi masiji, more maneng. More maneng seddi masiji, jadi de ujaji maju. Melesu ka yolo mala masker. Aga unawa-nawai kada mega mopa je lo yonro maccarama na palele ammaki ore. Begitu saya kembali masuk, nappi kama tauwe, nappa iya nasoro mancaji imang. Purana massempajang mangaribi, tomatoa malebbiki, purana massempajang mangaribi, purana massempajang sunna, nappa ka talinga, iyaro onna tau more, paja maneng more. Dena gaga more, dena gaga, paja maneng. Onro penasarakku, utanai seddi. Berarti morei nasaba demi namelo. Pada onna lona issa koe mega wangkalinga more. Tapi more memengngi, more memengngi, de sa nakara-karai. Akhirnya utanai seddi makkeda mage na de gaga mancaji imang. Tega lokka imatta. Makkedai onna iye tau tanaiye, onna mani purana assara nasalai masiji'e. Makkedaka mage nasalai masiji'e. Makkeda purana loro laui mangaji tau mate. Terlambat lisu. Jadi degaga imang. Pura massempajang assara tauwe nappa lettu, inokoi ko yolona babanna masiji'e. Akhirnya purana inoko nalai gagana nadde. Aga kurangi namo iya imang ko makko itu madde tokka. Jadi utanai mage nalo mangaji to mate imatta, sega memang tafagajingangi, makkeda 1,5 juta siuleng. Kada ka ai de metto nulle tangi maeng ko makko itu, apalagi kongka benena. Apa makkunrai makko ko megega we ongkosokna? Betul atau tidak? Bedda'na mopa makkunrai engka tattara 4 juta siuleng. Mappammula mallempongi, mappotai, kemana? Kemana nih? Iya mancaji masalah bedda sulina, iya pa napake kolloi lo mammeraja. Iya kolloi soro matinro bedda tettu mi napake. Betul atau tidak? Engka ga makkorokkoe? Engka ga, engka ga ibu-ibu makkorokkoe? Mabbedda suli lo bottingnge, mabbedda tettu soro matinro. Engka ga koe? Dewa teppe ko degaga. Engka. Demi kalau mengaku. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua yang ingin saya sampaikan, saya memiliki satu kisah nyata. Iyaro ammureku, tomatoa malebbiki, sappusenna tomatoe, kebetulan imam masjid to. Iyaro ko bolana riolo, iyaro ko bolana, engka ranjang bessinna gangka untu tanrena yawana. Matanre ranjang bessinna. Aga lise'na yawana ranjang bessinna? Baki. Liwa ega baki lise'na yawana ranjanna. Baki aga iyaro? Baki'na tau matewe. Asal engka keluargana mate, mattiwi baki. Mappako mopa garo tauwe ko kampongnge? Mappako mopa garo tauwe ko kampong? Detona. Engka to mappakkoro, engka to de. Coba-coba gare rubai ye, coba-coba rubai. Aja na baki tatiwi lo bolana imangnge. Tapi imangnge la tajempu, tatiwi lo Bone, tapatamai tokoe. Lebih makkeguna yekko baki tatiwi bolana, namo 50 baki, yekko imang degaga benena. Lo naga baki e. Udah. Betul atau tidak? Tassiagami baki na perlu atau ko bolana matanre tellu. Yekko tasseratunni baki, tasseratu tau mate ko kampongnge lalenna 10 taung. Baki maneng natiwi lo bolana Pak Imang, tega lo nabalu Pak, tega lo natiwi Pak Imang bakina, tega lo nataro. Yekko melo ibalui, engka si matu to carita, kada engka situ Pak Imangnge mabbalu baki fassidekkae. Engka situ Pak Imangnge mabbalu berre fassidekkae. Yekko muaccangi mabbalu baki fassidekka, maccangi mabbalu berre fassidekka, aja na baki muarengngi, aja na berre, yena maringeng-ringengnge. Betul atau tidak? Bareng masiga i mabbene. Sepakat? Sepakat? Majjanciki itu, majjanciki. Appoko Pak Imang kong ketiwi baki fe mangewa? Artinya apa, tomatoa malebbiki? Yekko meloki mabbicara, siapa yang paling mulia dalam satu tempat, degaga coa lebbi itu imangnge. Magi na degaga coa lebbi itu imangnge? Yekko hadiri ri seddi sempajang ri lalenna masiji e imangnge, tomatoa malebbiki, najamai sempajanna ri laleng masiji, engka togi makmunna, de togi gaga makmunna, leppe dosani tu pakkampong. Pangka tongeng je masiji ileppangi. Maderri engka masiji ileppangi, iko itimpai babanna, engka manu mattarata ilaleng. Dan saya pernah dapatkan itu. Okkoni sujjadanna imangnge, engka tai manu okkoro. Tapi ko witai masiji ta Nurul Yakin e, yakikka insya Allah tau napoji maneng masiji e. Amin ya rabbal alamin. Makanya itu tadi nabacangki pangajitta, "Innama ya'muru masajidallah." Sitongenna iya rupa tau iya makmurkangngi ruasi masiji'e. Man amana billahi, pasti tau mateppe ri Puang Allah Ta'ala. Dan saya yakin iya manenna engkae hadere tau mateppe maneng ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba hadere Imam Miraje sebagai bentuk ingin mengingat peristiwa Isra dan Mi'raj. Peristiwa Isra dan Mi'raj. Yang kedua, meloka pammulai nasaba fakkutana. Yekko to mabbicara mammiraje, aga sitongenna ada intinna? Oh, Ibu. Ibu. Aga intinna miraje e? Aga intinna miraje e? Sempajang. Utanaiki, tega talebbireng massempajang atau isempajangi? Tega talebbireng, Ibu? Massempajang atau isempajangi? Lebbirengngi ma? Berarti yekko engka tau makuttu massempajang, meloi? Idi tu makkeda. Cennya iya makkeda, cennya iya. Maksudku iya, yekko engka tau makuttu massempajang, meloi iparingngerangi supaya matinulu massempajang. Iya idi engkana tau makuttu massempajang, tappa loki sempajangi. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Engka seddi kenyataan makkukue, mega ri lalenna tasseddie kampong, passempajang lima wettu benena, lakkainna passempajang jumami bawang. Ulangi, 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 bare manesseng kalinga. Passempajang lima wettu benena, lakkainna passempajang mato, tapi jumami bawang. Engka ga ko pacubbe? Degaga, degaga, yakin ka degaga? Degaga. Oh, Ibu, Ibu. De to nakko rambo anakta. Engka ga, engka ga kira-kira ko ibu-ibu punnai pasangan, iyami nassempajang ko jumai? Engka ga? Degaga. Yakin ka degaga? Ka, yakin ka, yakin ka degaga? Kalaupun engka, yakin ka de namelo mangaku. Betul atau tidak? Yang kedua, yang kedua, engka to saisanna makkunrai talliwe tinuluna massempajang dengan catatan yekko degaga botting. Yekko engka botting biasa de nassempajang loro. Engka ga koe makkoro? Engka ga? Tegi taunna, tegi taunna, pitaka, pitaka, tegi taunna. Coba. Aja na tatuli, aja na tuli siteppu-teppu. Engka nasebburani majjumami bawang, engka makkunrai nassempajang ko botting, sederhana. Yekko lesuki matu bolata, tappa podangngi beneta, makna. Yekko de muassempajang loro ko engka botting, mabbene ka femeng. Pasti massempajang loro beneta namo engka botting. Makkotoro idi ibu, ko lesuki matu podang lakketta bapakna, yekko jumami massempajang lekke tawamu wenni-wenni. Yakikka matinulu massempajang lakketta. Betul atau tidak? Kenapa terjadi kesalahan yang dibiarkan? Nasaba tuli makkedaki manumotu matu, manumotu matu, manumotu matu. Ingat, tomatoa malebbiki, ingat. Namo maga tarenna bangkungnge naseng anre gurutta, yekko de nengka laisangi, de nengka laipakei, makunru nakkara gangkanna cappu. Mo maga pateta pigau deceng, yekko de nengka tera anatta, melo masijie, antara kalo masijie, antara kalo masijie. Yekko de nengka tera makkojo anatta, de tu gaga monro lalo watakkalena deceng ri sesena sempajangnge. Apa mega tongeng tu je ibu-ibu, yekko meloi lao masijie, de nisseng mere anakna. Tapi yekko laoi lao bottingnge, anakna napangaji-ngaji yolo ko wenni, baja wa, aja mu matinro, antara kalo bottingnge. Tapi de maneng engka napodang anakna, baja wa, aja mu matinro, antara kalo massempajang subuh. Pura ga taba koronata, Ibu? De nengka. Apalagi ko wito na anakta, la ilaha illallah, nafala asenna malaikat-malaikat yang ditugaskan oleh Allah yang wajib kita kenal. Tenna fodoro indo ambo'na nafala mato. Iya mi coka ko anana e mi mafalai, indo ambo'na de nafalai. Kira-kira makko ga? Magi nafalai anana e? Nasaba gurunna pagguru. Iyenaro naseng gurutta patettokki sikola, piare sikolata, passikolai anakta. Nasaba yekko idi to matoa lo pagguru anakta maka watang. Tahun 2020 sampai awal 2021 liwe ressa idi ustaz e. Liwe ressa. Magana liwe ressa? Engkana ibu-ibu aga ma-WA, "Ustaz, appanna massikola tauwe, cona pagguru anakku. Appanna massikola tauwe, cona majara anakku." Nasosso bawang mani jalo yanruang. Biasa toni ubali mabbonga-bonga, Ibu. Idi ceddi tu bawang anak-anak toloi. Iyaro ko sikolai mappulo maddatu anak-anak yoloi. Bahkan engka to makkunrai makkutana, "Ustaz, weddigga je naseng, weddigga namo engka lakkekku aja nawabbere jama sibawa?" Makkeda, "Kaga yaseng?" Makkeda, "Namo je Al-Fatihah na catong lettu." Jadi engka to tu hikmahna biasa engka corona, supaya matanrangi niga lakkai makuttu, majjumami bawang, itu pukko jumai magatti, matengnge jokka magatti lisu. Artinya apa, tomatoa malebbiki? Yang paling modal utama kita itu adalah salat. Setelah salat, tomatoa malebbiki, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Kata Nabi, "As-salatu miftahu kulli khair. As-salatu miftahul jannah," dan seterusnya. "Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mauquta," kata Allah dalam Al-Quran. Artinya apa, tomatoa malebbiki? Yekko meloki pigau deceng, meloki pigau anu makanja, mustinna piara yolo sempajatta. Dasarnya sederhana, tega ilebbireng massempajang atau isempajangi. Yang ketiga, mengenai tadi ucapannya gurutta tentang ada pengajian di masjid. Oh, Ibu. Ibu. Utaneki yolo, Ibu. Biasa manemmoki ga mangaji? Biasa manemmoki ga mangaji, Pak? Tapi, Puang, biasa manemmoki mangaji? Ko mage tangaji, ramalang atau tania ramalang? Ramalammi. Eko idi, Ibu, wekka siaga tapatemma akorangnge lalenna siulengnge? Mudi gaga mappebali. Wekka siagaki mangaji siuleng? Wekka siagaki mangaji siminggu? Wekka siagaki mangaji siminggu, Puang? Degaga lo mappebali. Utanai siki, pakkutana sederhana, pakkutana sederhana. Tega talebbireng mangaji atau yangajingeng? Tega talebbireng mabbaca Yasin atau ibacana Yasin? Pura moki mabbaca Yasin? Sianna. Onna mani. La buttu. Onna mani mabbaca Yasin. Berarti sebelum-sebelumna de nengka. Iya bawa dua modal takkatenni, tomatoa malebbiki, yekko makanjai sempajatta, makanjai baca koratta, insya Allah muncul dengan sendirinya dari pikiran kita hal-hal yang baik. Yekko makanjai sempajatta, makanjai baca koratta, tennia idi sappa dalle'e, tapi Puang Allah Ta'ala patiwireki dalle. Yekko makanjai sempajatta, makanjai piarana baca koratta, tennia idi sabbu sappa dalle'e, tapi dalle'e siabbu tajakki untuk melo ijemput. Saya ulangi sekali lagi, yekko makanjai sempajatta, makanjai baca koratta, temmangkiki ifida jama-jama madeceng, musti masseddiki ridecengi. Makkeda tomatoatta idi to Bone, tattobattakko nasaba lempu, mubessi kelling nasaba getteng, muakkawali ada tongeng, musanre ri indo ambo temmappasilaingeng, ale sifa'na uwaiye, nala mariawae namaladde akkegunanna ri padanna ripancaji. Bahkan dalam lontara tomatoa malebbiki napaseki tomatoatta, yekko masalani asseddingenna tu seddi kampong, tellu wedding kajajiang. Yang pertama, dena nulle pinessai tauwe pattaungengnge. Dena nissa makkeda appanna je tikka, appanna bosi, appanna tikka, appanna bosi. Yang kedua, colloni lasae iya temmaka-maka na de issengngi aga pabburana. Yang ketiga, engkani lasana taneng-tanengnge, engkani lasana jama-jamangnge, engkani lasana anu ifiaraewe, na de irissengngi aga wedding pateddeng. Collong manenni makkukkoe. Tapi makkedai anre gurutta Yunus Martang, yekko meloko mitai asseddingenna seddi kampong, itai masiji'na. Yekko makanjai masiji'na itu seddi kampong, makanja bangunanna, makanjai lise'na, makanja tu asseddingenna tauwe ko tu kampong. Dan saya menjadi saksi, tomatoa malebbiki, Masjid Nurul Yakin Pacubbe ini mengalahkan beberapa masjid yang ada di kota yang pernah saya datang. Apa ku idi tu bangunanna luar biasa. Apalagi ini pembangunannya hanya kurang lebih berapa tahun ini? 1 tahun, 1 tahun lebih ya. Itu luar biasa. Dalam kitab Fadailul Amal mengatakan, matu ko esso ri monri, yekko engkani masiji'e, yolona suruga na yobbini okko malaikae makkeda tamano nasurono Puang Allah Ta'ala tama suruga, aga napau masiji'e. De umelo tama sebelum ulureng maneng yarega wobbi maneng iyaro pura bangukka. Oh, iye tuju tehele'nae, oh, iye tuju karpe'nae, oh, iye duina iye ipake melli semmeng, duina iye ipake melli batu bata, oh, duina iye ipake melli lampu, oh, duina iye ipake melli palpong. Magana tu cilakana, yekko nateppu manengi matu Nurul Yakin, asenna tau Pacubbe'e na degaga asetta tama. Magana tu cilakata tomatoa malebbiki. Yekko mappamulai saliweng nateppu terasna, tianna, awona, aganna komai, nateppu manengi sininna to massumbangnge, na ternyata de mana gaga asetta iteppu, namo sisemmo. Namo sisemmo de gaga asetta iteppu. Iteppu to matu asenna imangnge, nakenna lengu tisu ustaz wettunna maccarama. Itu adalah salah satu kecelakaan, teman-teman. Acilakaan. Engka mo teppu asenna makkeda yanu, maga ero, makkeda ko lokka masijie massandala Jepang, yekko lisu massandala Cina. Ternyata sandala'na ustaz e nalopori lisu. Saya ada satu pengalaman, tomatoa malebbiki. Upagguru jamaah makkeda, "Yekko iye tabaca nappa tataro agagatta de nateddeng." Pammasena Puangnge pas melo kallisu sandalaku teddeng. Engka lalo si jamaah makkeda, "Bare de nabaca, ustaz ero nappaguruammi." Jadi naumumkanni kasi panitia makkeda, "Niga runtu sandala warna bolong nomoro 43." Engka si ibu-ibu mette makkeda, "Loppo pajena ustaz e." La ilaha, la ilaha illallah. Artinya apa, tomatoa malebbiki? Saya sangat bersyukur datang ke tempat ini, diundang oleh Gurutta Doktor Hajjah Umrati Pacottang, menyaksikan satu buah dari persatuan orang Pacubbe, dan saya sering mendapatkan orang-orang Pacubbe, termasuk di Sulawesi Tenggara, beberapa orang Pacubbe yang besar di sana, termasuk mantan ketua DPR yang sekarang masih menjabat menjadi wakil ketua DPR, dan insya Allah periode yang akan datang digadang-gadang kembali menjabat sebagai ketua DPR, itu adalah putra orang Pacubbe. Itu adalah putra orang Pacubbe. Dan salah satu orang terkaya yang ada di Kolaka Utara itu juga putra orang Pacubbe. Bahkan sampai di Malaysia saya kenal ada orang Pacubbe, tomatoa malebbiki. Jadi iyaro to Pacubbe makanja asseddingenna ri decengnge, de nafannennakeng makkunrainna. Magi wakkeda de nafannennakeng makkunrainna? Gurutta Ibu Umrati yang saya jadikan contoh. Selama saya dibina oleh beliau, de nengka nanoko kasi semmo. Makanya saya mengatakan makkunrainna to Pacubbe e, de nafannennakeng. Sesa. Kira-kira yang kayoloku malessi ga noko lakkainna atau de? Biasa ki ga nanoko beneta, Pak? Biasa ki nanoko beneta? Biasa? Kasihan dulu. Oh, Ibu. Ibu. De ubela ki, eh. Angkalinga kapau. Menurut satu penelitian, iya tu makkunrai memang harus mengeluarkan beberapa kosakata dalam sehari. Yekko engka makkunrai tasuro mammekko matteru, yekko matinro matu, matinro pitu nannenna. Onro bahayana tu makkunrai acca mammekko. Na itu makkunrai sitongenna, de nafannennakeng, malessimi maccarita. De nafannennakeng itu makkunrai, malessimi mabbicara. Magafi namacai makkunrai? Ada beberapa sebabnya. Yang pertama, yekko matekkoni limanna, matekkoni ajena, matekkoni pikiranna, matekkoni atinna, na degaga pengertianna lakkainna, nappi tu biasa mannenna makkunraie. Betul atau tidak? Oh, gatti pa mappattongeng. Eh, cenno makkeda betul. Utanaiki ibu e, utanaiki e. Salah satu ciri wanita yang soleha adalah dekat dengan Allah. Utanaiki. Kegangngi malewe angajingetta sibawa nokota okko lakkaitta? Tegangngi malewe mangajitta daripada mannokota ko lakkaitta? De malewe. Mangaji atau mannoko? Mangaji atau mannoko? Mangaji. Ubale si pakkutanaku, ubale si pakkutanaku, burane si utanai, taddampengekka Puang. Tega malewe angajingetta daripada belleta ko beneta? Tega malewe? Malewe i? Siruntu'ni tu. Kede ustaz, ustaz, yemi je ubelle beneku, apa waccangi mannoko? Betul? Mette si pakkunraie, yemi unokoi ustaz pa mabbelle. Kede na gaga cappu na ko makku itu. Ceddi mabbelle, ceddi pannokoreng. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, yang keempat, ada satu peristiwa dalam perjalanan Isra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engka nita Nabitta seddi wawang ireppa ulunna. Yekko mafue'ni ulunna, mafuni ulunna, ifakkalefusi, nappa laireppa femeng, ifakkalefusi, nappa laireppa femeng, makkoro matteru-teru. Wettunna makkutana Nabitta ko Jibril, makkeda, "Akkalarapangengnga aga iya?" Makkeda Nabitta, makkeda Jibril, "Iyena akkalarapangenna umma'mu iya mawarre'e pasilennerengngi sempajangnge." Mawarre'e pasilennerengngi sempajangnge. Yekko engka botting esso Juma, de najjuma burane gara-gara botting. Yekko engka makkunrai lo solo, nasoloro passolona, nasoloro ta sempajang lorona ko bottingnge. Tapi saya yakin di sini tidak ada. Yang kedua, engka to naruntu Nabitta seddi wawang, mattaneng, iya matoro esso nattaneng, iya matoro cillalona nacokko, iya matoro cillalona nabbua, iya matoro cillalona nafetti buana. Iya ko pura nafetti buana, matasa si fema buana, nafetti, matasa si makkoro matteru-teru. Aga iyero? Wawanna to malessie jama sempajang, mangaji sibawa massidekka. Ingat Bapak Ibu, ingat Bapak Ibu. Dalam surah Al-Munafikun Allah mengatakan, engka matu tau ri laleng kuburu aga napuada, "Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib." Eh, Puang, made tafattanjengekka umurukku, amatengekku mo cinampe'mo. Aga melo najama seandainya itambai umuruna atau itahangi cedde amatengenna? "Fa assaddaqa wa akum minas salihin." Meloi massidekka supaya mancajiwi orang-orang yang saleh. Ibu, oh ibu, ibu, siaga ellinna wajunna makkunraie kaminang masempo napakewe lo bottingnge? Siaga? Matong-tongeng kai? 500, 10 atau 1 juta? Waju napake lo bottingnge, wa, tania daster 300, tattellu na 100, tania. Iyaro waju napake lo bottingnge. Siaga paling masempo? 200, 300 atau padatu? 200 sebbu. Macawe ramalangnge. Utanaiki yolo, batong-tongka, bapak-bapak, ibu-ibu. Biasa moga yekko labe'i celengangnge ko yolota, biasa moki ga teppang 200 sebbu? Biasa moki ga? Biasa ga to de nengka? De nengka. Yekko 150 biasa to de nengka? Depa nengka. Yekko 100 sebbu biasa ga? Biasa. De toga tasala cabu. Biasa to engka to makkoro siladde ni koti-koti cabu. Magani, magani bawai. Siapuni koti-koti kantonna, sappa-sappa dui 5000 di 2000, ternyata iyaro kantonna di 100 pammesseng. Terpaksa naja makkakka. Artinya apa, tomatoa malebbiki? Yekko makanjai, tajamai sempajangnge, tajamai angajingengnge, yekko meloki mitai mabbarakka sempajangnge ko idi, yekko meloki mitai mabbarakka angajingengnge ko idi, aggurui ampe kedota. Yekko tafoji mamalkan hadesena Nabitta, "Al yadul ulya khairum min al yadis sufla." Lebbi nafojiwi mabbere daripada mellauwe, berarti makanja'ni tu sempajangnge ri idi. Yekko puraki massempajang tappa macinna ladde'ki massumba ku masijitta, tatelepongi panitia, tatelepongi Pak Imang, kade Pak Imang, siaga fi kuranna dui menre mondi, iya pattambaingekko. Oh, mabbarakka sempajang ko idi. Makkeda Pak Imang, "Lao tekke je matu ustaz je." Adampe-dampeki Pak Imang, ulang tahun ki kapa ya wenni. Artinya apa, teman-teman? Iya, ko deceng, tidak ada masalah ko deceng. Degaga kanja-kanjana, ya, degaga jana sedde mana. Iya, ko deceng melo ijama, na melo ki pesuara paratta. Nasaba iya maneng naro matu sempajatta, baca koratta, fassidekkata. Yekko mateni matu sedde tau, engkani ri lalenna kuburu'e, isalaini ko waramparanna, isalaini ko keluargana, monroni amala'na, yenaro matu battikki jawapi pakkutanana malaika Mungkar dan Nakir. Yekko makkeda malaika Mungkar dan Nakir, "Man rabbuka?" Tidak mungkin kita jawab. Yekko makkeda malaika Mungkar, "Man rabbuka?" Tidak mungkin kita jawab, "Kamu nanya." Appamu nalando-lando. Makkeda si Mungkar Nakir, "Ma imamuka?" Tabalisi, "Kamu bertanya-tanya." Napalu-palu ino. Siapa yang membela di situ? Salat. Siapa yang membela di situ? Amal soleh. Siapa yang membela di situ? Di antaranya sedekah kita. Itulah yang akan membela kita di hadapan malaikat nappe ko lalenna kuburu'e. Yang kelima dan yang terakhir, yang penting, perbanyaklah bersalawat, perbanyaklah beristighfar. Kenapa? Karena orang yang memperbanyak istighfar, orang yang memperbanyak bertaubat, itu adalah orang yang dicintai oleh Allah, orang yang memperbanyak salawat, orang yang mendapatkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu, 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 sallallahu alaihi wasallam. Massalawa matokki ga ku bolata? Coba-coba gere ibu e. Iye, supaya matinulu, walekki seddi sara e. Tapi jujur ki yolo ko makkutana ka, matinulu moga massempajang subuh lakketta? Matongtong ka makkutana ko de, akkedaki de. Matinulu moga massempajang subuh lakketta? De. Coba-coba gare matu ko subui, yekko furani massempajang subuh, na depa noto lakkaitta, tettokki sideppena ulunna napatakabbere Allahu Akbar. Moto tu moto. Coba-coba matu ko subuh. Makkotoro idi, Pak, yekko furani massempajang subuh fole ni masiji e, na depa namoto beneta, addeppeki sideppena lewerengnge nappa salli Allahu Akbar. Moto tu beneta. Jakke amma tacoba tongengi matu, runtuki tu nerakana lino. Nappa ta mappangewang loppo. Kenapa demikian, tomatoa malebbiki? Karena sejatinya iyena tu sempajangnge pakkasiwiang kaminang matana ijama. Nasaba de gaga cappuna, de to gaga paggangkanna selama tuo mofi. Yekko tuo mofi assempajakki. Yekko ciaki massempajang, engka sara'na. Pertama, ancaji anana tuttuki. Yang kedua, atinro tuttuki. Yang ketiga, ujangekki. Tega tafitte, loki ga mancaji anak tuttu, loki ga mancaji tau ujangeng, loki ga matinro tuttu, atau lotoki maddara uleng pura tuttu, termasuk makkunraie. Aja lalo tatamba-tambai wettunna addara uleng puletta nasaba defa yulle sarai cemme faccing, apa defa nulle massempajang. Magi defa tacemme na fitung essoni, ai baja siseppi deh. Defa seddi ulle massempajangngi. La ilaha illallah. Saya pernah dapatkan kasus, teman-teman lebbiki. Saya pernah dapatkan kasus dari Madinah, meloki lo Mekah. Begitu singgah di Zulhulaifah, Masjid Zulhulaifah di Bir Ali, purani mala acco umrah, lettuki Mekah, engka seddi ibu-ibu mallapor ko, "Ya Ustaz, maddaraka." Melo meni lettu Mekah nappa maddara. Apa yang terjadi? Maka harus berpakaian ihram dan menjaga ihramnya, kalau tidak didenda sampai berhentinya haid. Upodangi, "Manreki ga pabbura, Ibu?" Makkeda, "Manreka, Ustaz." Makkedaka, "Magi fale?" Na makkeda, "De wissengi." Jadi upodangi tomatoa malebbiki, makkedaka, "Aga kebiasaan tajama ri wettunna Indonesia? Aga biasa najama?" Tadampeng kamaraji, Bu, ya, Bang. Makkeda, "Biasa ro, Ustaz, yekko nakebbi ka bapa'e, tappa ugilingimi makkeda maddaraka." Saya serius ini, teman-teman. Jaja teman cawa, matong-tongeng kai. Yekko nakebbi ka naseng bapa'e, Ustaz, tappa ugilingimi makkeda maddaraka. Lettu'i Mekah maddara tongengi. Jadi millau addampeng meni ko lakkainna bapakna, "Addampengekka, addampengekka, biasa ka tu makkoi, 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 makkoi," millau addampeng. Apa yang terjadi, tomatoa malebbiki? Akhirnya betul, depa naloro tuli millau toba, millau toba, purai assara da cemme, mapaccingi pemmu. Begitu luar biasanya kuasa Allah. Jadi de tu ditacapa-capa itu sempajang. Jadi kuncinya adalah ilebbirengngi massempajangnge daripada, ilebbirengngi mangajie daripada, ilebbireng mabbaca Yasin daripada ibacang Yasin. Dan kita datang ke tempat ini untuk mendapatkan kebaikan. Wareki seddi resepi. Barakka'na salawa e, tomatoa malebbiki. Yekko engka burane mabiasa massalawa, yekko lesuki matu sebelum matinro, talai anakta, tacapu-capui ulunna, nappa tasalawaki, taniakengngi. Mammuare wedding toi mancaji anak soleh, anak soleha. Yekko dua anakta, tassedditta. Seddi makkunraie ambo'na malai, uranewe indo'na malai. Yekko de gaga anakta, lesuki matu ulunna na beneta tacapu-capu, nappa tasalawaki. Sarekkoammengngi weddingngi faja manenna. Betul atau tidak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi ini